Laso a-project ke nelitum along ke nangpilongle. Laso ni a-project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchoningrilo. Laso dam alam ke hadak ke Lochinlangso area ke nangpi masi nangpilonglelo, lasi nanglitum aphan nangchoningrilo, lasi neli lam ke ington koklo. Welcome Selang Lake Diphu. Sitame pini ladak kedo-an arat ke lake nelitum ke kroithekthe pu arat angselo. Lasi alangliphan nelitum pini kevang ke nangchoningri labangso project nangkang bidun thap. Bonsitame alangli aning komat aphan aning kachethelo ne, council asor aphan ne, komat aphan ne, alangli aning cherok kutsi bivekji pu. Si alangli ningje kut. Sitame la pini dak nangchingrum arat ke lake ingtang krik sodak pen itum chesongji, inut chedong parat ibi ipi puset pen itum chesong ke. Pute nelitum ke chekroi tum ke laso project ke, labangso Binghum Salabor Lochinlangso along ke nangpilongle. Lochinlangso ke lake to puri veklo. Lana la rat aphan nangpalu abang ke, la latum puri re pu pen rat atum nangkroidundet ke pen aho vek longlokji mene, a-order longlokji mene pu aphansi alangli kipuchot. Bonsitame nelitum aphrang kesung aphan nelitum totally chechini lake Lochinlangso puri vekpo. Lasi nelitum ke ladak laso area ke totally nelitum ke chedondunlo. Ye ke bang chi-withdraw plot. Amut pi alam ke lalo. Oh, non ke ne nangphan nangpure pu alam ta le pu ning ta choi nangne. Oh, nang non keklem tang kechomatha tang.